Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sangapada pabagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, ito'y Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawa kay tinembag abigat. Pakishare ti programa tayo, share. Kat padanan nyo ti umuna nga pagkasalitan, ngante padayawan nga basa, ngante pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti July. Ti pagkasalitaan ni Mirna nga napauluan. Pudpudno akinabaknang. Anya ka di ti pudpudno a kinabaknang. Anya ka di ti ibaknang ti tao. Ayan. Padanan nyo ti pagkasalitaan ni Mirna Papagayam. Okay. Ante nga din, irugi. Nga iba sa papagayam. Dito pagkasalitaan ni Pagayam te nga Mirna nga napoluan. Ti pudpudno a kinabaknang. Sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, idublete man. Dear Manong Nemi, sang kasapulan, sang kaapuyan, daytoy Manong Nemi, ti awag mi, idibiyag mi, nga sang kapamilya. Apay nga ta, Manong, nga nakarigrigat ti agbiyag, irinto ta, agtrabaho kami met ngagpadpada iti asawa, nga ni Oliver. Empleyado ang kiti gobyerno, Manong Nemi, nga siyak te kababaan, utility woman. Kahit ko kumamit ito masenso, di manayaw ng kumamit ti sweldo, nagraduarak mati college, Manong. Yung mga apay. Hindi sumre ka kami, Manong Nemi, kat gagangailaan at awamat iti bakante ka posisyon, no pekastakit nagregularak. Dati kababaan nga sweldo, ti adda ti gobyerno, Manong. Sa adapit di kita duma benefits, nga damat di kita deduction. Naglalalo Manong Nemi na aglona. Ito ni Oliver Manong Nemi kit empleyado met iti privada met iti pangopisinahan. Nagpadpada kami, Manong, nga awan asenso. No siya tayo empleyado ti gobyerno nga kababaan ti sweldo kastamet ken ni Oliver. Isumet ti kababaan ti sweldo iti private company o private office. Kakaasik kam lang nga mangyan anay ti sweldo mi ngagpadpada, Manong. Kapota di mi pa naigkanan di kwarta na yutang min.
Dulaing ti anak mi manong, singin. The red kani Ruby. Lalaki ken babae manong. Umat problema mi kadagiti kambal manong name ta kambal na nga talaga. Ag tinulong da, tanyaman nga trabaho nga nited kadakwada, iti uneg ti balay, ken kastawaten makapagtinulong da nga mangaramid ti assignment da. Kamanipod grade 1, aging ga iti high school, manong nemi, ket agkaskolaan, ken nagkaseksyonan da. Di kat talaga nga makapagtinulong da, no assignment ti pagsasalitaan, ken makapagsinuro da. Kadama di gundaway ang agpatulong da kada kami kini Oliver, tulungan mi met ida. Agkas-kasera kami. Iso nga tibayadan mi, kasera, kuryente, danom. Dahil inaldaw nga masapul mi, manipod bagas, sidaan, daduman pa nga masapsapul, sabon, toothpaste, shampoo. Kanda dumapay manong na yun. And then to commute kami manong. Tao mat tilogan mi. Di ka mat makagatang iti logan mi ko mga ores second hand la kumatap no. Makapaglinugan kami, kalugan kami kini Oliver, itagas na, iti pangopisinaak, tanto ba pan iti pagtrabahuan na, wano, idagas na, dagiti anak mi, idagas mi, dagiti anak mi, iti pagbasaan da, di kat kahit mga sahon, malibre ko matiplete. Tilang gastusan min di gasolina para di lugan. No, adda ko ma. Ngamawa ma. At siyempre, manong nemi, no awan, tinakasagana nga maluto, no awan, manong nemi, tinakasagana nga masapul mi, mapang kami umutang iti kasidgan nga store. Kuno saan, manong nemi, dumagasak no kuan, iti mini grocery ni Auntie Minda, nga kasinsin dedi mama nga mapanak to umutang sa dyan. At siyempre, nakamisuot tumat nanti. Anamir na. Di ka ba nagsoldo? Na yun naman ang utang mo. Nakadadudog tilistam dito. Kumaanti. Ay, po ay. Amo no makita ka. Tibagkit kita kayong kakit utangera. Sika man pa lang templado ti gobyerno nga nagatut utang mo. Kada ko bubrabe nilakay mo. Kasano na yung hindi pa naggasgastusyo aya. Ni mat anti, manulang ti sweldo mi ngagpadpada. Di ka kumaumakar. Ti pagtrabahoam. Abe di ka la umasen sumatan, di ka awalat promotion mo matan, kan amamang ka pa nga dati gobyerno. Awang amin ti pool mo kahit. Agsip-sip ka met No, asin no, iti yan, amnamaam nga, makarwar nga mayor, isot pagsipsipam, tulungam, yakit ni Antimeten, maiparit kada kaming empleyado ng gobyerno, nga mang tulong no kasta nga, ada kampanya, panagkakampanya, alay siya po, may parit, talaga ipadlaw mo. Umasdag ka, karagita nga itong opisyal ng gobyerno, tapno, damat promotion mo. Kasta matiramidam kini Oliver. Ano naskan nga sip-sip ka na dya boss na, tapno ngumatumat ti posisyon na, aramidan na. Agam di yung matararamidan na ta, ay susapo. Awan asenso yun, nakastulaeng, ugali yun, aramid yun. Kasi no, danton di college, di kambal nga anak yun. May isa ka dyan, no, panagbasa na, kit nakadudut utang yun. Kasi no, nagsakit ka na kayo. Anti, nakadudut masasao yun. Kit ibagbagak lang na ito, Mirna, tapno amuyo matgaagsalukag. Ala, anaman ito utangin. Dito tilistahan nanti, nagito utangin. Ay, naka-adumanain. Ay, Jesus, oy, natin bagak ka. Into nagsweldo kayo, nga kasawa, masapol nga gold pen nyo itong bayadan na giti utang nyo dito mini grocery, kasapulak, tipuunak, nga utang. Mayag negosyo at tapno utangin nyo kuma. Ay, Jesus, hapo ya. Ay, anti. Tikat adut masa umon mang tadkan tumit lang. Ngam sa anak to namang tadakan kanayon. No saan kay bayad ti utang yaw? Ket no kasta manon name amamikat kami. Siyempre, ni Ruby, suntumat ti ka-schedule nga agluto, manyamat ti nairantangan na paglutuin manong name. Pagananusan nanto mangkita no adape noodles manong name, mapanto mang lipak iti
barunggay, saan tulaukan, na noodles iti marunggay. Uno saan, manunaymi, ket adala maghatang nga tuyo. San tumat isuam, maalakam tumat ti kamatis, itin mi sa may kanti asin, uri awan asin nan, nun apgad jay tuyo, manunaymi. Di bagbindasan na manunaymi. Numangan kami, agagiddan kami. Ket syempre, ti asawak no kano daduma, ti mangidaulo, ti ababa, kararag. Manakabalinonay nga Diyos, agaman kami, ti panagtarabay mo kada kami nga nagpatnag, siya, ti asawak ka nang itiduang anak mi. Agaman kami, kada gito'y naidasar nga taraon, bendisyonan nyo kung gito'y nga taraon, ipaunag mi nga isot mang ted, ti pigsa mi nga agsabikan ka, ken mga nung kada gito'y pagrabengan mi, ti ito'y nga aldaw, tarabay na kung mga agmalmalem, ken ti agdanayon. Akita, ore no nanumulaeng manong nemi ti sangun mi pagmiga. Imasan met manong nemi dagiti anak ko ti tuyo. May samang pay red. Kwak na naman na din nga tuyon. Kunan tumat ni Ruby. Sige. Kumpay na ti kukwak. Ano? Kumpay ti kukwak. Alam ni red. Ruby. Takukam kat kukam lang. Sa balit at panahon mo. Ano ti pa nakapag kukam manen, kukambat lang, kukampay. Kunak ko. Manahin dati kamatis. Manahin dati noodles. Ala anak kung nagananos kayo Nanang. Ano kas kasanulaeng no umasansun to biyag tayo, santun nga nanang ti awag yu kanyak no dikat mamang no mami. Dikat isolusyon ko. Anak mako nang mat Oliver. Tapos kang kanang kayo magkakarakaya na ko agkarkararag ta ginapo Diyos. Asapay ko mata, may promote kami kiniya nanang yo. Tapno duwak dakkel matla sweldo tayo tapno saan ta nga marigatan. Saan nga umana ti sweldo mi oreg tipon kada kiti gastusin tayo. Gastusin ti matla amin, kasera, kuryente, danom, pagplete, amin. So nga, ano sila? Pumuntang, pagdanagan nyo, makabsog mo dito si daen tayo. Tinaskanggit, agsasangot nga mangan. Handalagid di nga mangliwat nga mangan, mamitlo iti may sangal daw. What? Mamitlo tayo nga mangan, iti may sangal daw. Kan saan kayo nagbibirianda? Talaga amit nga sa amin, drum ti nagmirianda, tatang. Taumet ti pagbirianda mi. O mapapal ka mga rin karagin classmate nga mirianda. At dapay madlaw ko, madlaw mo nga niya red. Kunang, dagiti kaskola mikin ni Ruby. Kaslasanda kami kayat. Taapay ko na hayo ti kastak. Ganun kamutan mo nga nakurapay kami. Taaduan na kami, dagiti adda mabalin na. Nakadakdakil dagiti pakpakita dang allowance da. So, abing pindas lagi sapatos da kada di alakas da. Sa nga bali nang kunamit ni Ruby. Napinasag lata, uri na on alahas ko. Haan? Anak, saan nga makita iti pintas iti ruwar, iti uneg. Noon ti mading aramin Diyo, napakumbaba kayo, di kagsasaot di lakas, kan maputang tekinapit Diyos, mapantay nga makimisa, sumuknal, tunggal Domingo, saan ti malipatan ti agkararag. Umanayin na ita, kadi. Uwan anang, ngayon nun mabalin ko ma, adanto ko mamatin bugot tayo nga balay, kompleto talikamen. Kandi yung kadi kayat mang, mamadan kayo tumitin ibukod ng lugan, sagkay sakay to kinitatang. Lugan yung mga panagtrabaho, adanto pa'y pangpamilya nga lugan tayo. Mga sinapod Diyos anak ko. Asa dagman ti birthday makin ni Red. Papanantay ito nga rin manin. Hintay ito kumamat ag Jollibee, ag McDo, ag Chowking, umara ito manin ang hintay ito jay pansiteria ni nanayo nga teria. Pansiteria? Naimas ba pansit gisado jay. Ijay ito manin ti papanantayo?
Usan ang kadi nga agselebrar nga agpadaya tayo kumamit, agparti tayo kumamit. Mga asin na po Diyos sa dako. No, kaskasano laing, no, bendisyon tayo ni Apo Diyos ti, nasiat ka pa nagbiag, alakit padasan tayo tumiti agpadaya, ag birthday party, nga garbo. Ngayon ka ano nga tanang? Yun ka ano? Yun dumteng. Dahil takagasgasat tayo. Gabot na rumor kam amin manunay mi iti aldaw, siyempre, tindumanin malen, nga makapagkikita kami, nga sang kapamilya, dito'y balay, kahit no sundon to, tina-schedule nga agluto, no nuntot nakasagahan nga maluto. No ang labsag tagsa manunay mi sa lamalanitan, di tiyan mi no kasta nga da, atendaran mi nga padaya. Ano kasta manunay mi, nga magrabi kami, inabraw, nateng. Tayo suti kayat manunay mi, ni Oliver, napimpintas ka no. Kaya noray no saan kumamata kayat di kita anak mi agad in Ramda, nga nateng. No, damit umayag pautang, agsursur iti ikan, manunay mi agad dapat ikan si dami. O, pengarep mi. Di ka makapag-rep, manunay mi. Ang pengadalami is ti danom nga inumen. No kastamat nga bakasyon manunay mi akit na kadakam amin. Nakaruna no kastama manunay mi nga Domingo ingkamat sumuknal asang kapamilya. Iti balay ni Apo Diyos. Mismo nga pagkararagan pakangigan kadagiti katwiran sasaon ni Apo Diyos. Manong nemi. Salsalsuda ka kang kanayon intun ka ano nga taya. Nga manayunan ti maiggaman mi kwarta. Intun ka ano nga taya. Nga damat maideposito. Intun ka ano nga tamad aya. Nga saan kam nga umutang. Intun ka ano nga ta. Nga da kami tagpautang uno agipadawat. At nung hasta nagsoldo kami manong nemi kat i-budget minto detan mapandito ti kastoy daytoy at gastusin na kita anak mi ti panagbasa det high school daytoy yan umay tumaten ni auntie manong nemi ngagburburak ngak ni auntie Minda. Ay! Mirna! Ay! Ala ni auntie ni Lola Minda nanang di kaya naman nagbayad. Nagpauna ka kuma. Oh, ba't nilibati? Oliver. Detan ni. Banyo, tasakti subango kang kuwana. Pagsawsawa na tayo, okay na nakatbabalin tayo. O repaspasan na tayo, matpagbayad tayo. Inor-oray ka dyan, mini grocery. Ni aniniwan mo saan ko makita. Siya pa yan, dagplete. Ngumay dito yung malayo. Nagsubli-subli akit. Ay, sus, marunot sapatos ko. No chinelas ko, makit marunot chinelas ko. Pasensya kayo nanti. Ano nga pasensya? Nakatan din itong tilistahan nyo. Mini grocery lang, mini grocery lang, tinegosyo. Ay, notahin nyo, amin ang mapuruak ako na. Alagbayad ka. Agbayad ka. Dito tilistahan. Bayadan namin. Hindi, awang nga rin tinabati. Kadito, sweldo mi nga sa... Kailangan ka saan nagkaimbatsan? Binayadam ti utang mo kanina mga nakautangam. Kansiyang garon. Nagalaskwit ka dito ugali yan. Hay, kaya di magkakana kayo ha. Si Camille na. Papautangan kayo, tamas asyanak ka na kayo. Ay, masyang kayo kumamad kanyak. Masyang kayo kumamad kanyak. Ibagam hindi nga, sweldo ka kung may kantok bayad. Kung nakalano dumagas ka. Kalpasan nga nagsweldo ka, may nalarabid mo, linmas na naklata. Halagbayad kayo. Ala nga ha. Auntie, Oliver. Siya akong tiyagkari, auntie. Kari nga. Orita, maawat ko ito no, may ngalawan sa telon, nagluna.
Sunto ti pangalaak ti pagbayad ni Mirna iti utang mi kang kaanti. Isag kari kay manan. Di ito ti may magagka na kayo ha. No saan nyo mabayadan ti kari utang yo. Saan ka ito nga makautang kanyak? Laglagi pa nyo deta. Samad nga rot nga mabalin manong naimi nga kasera iti udimi. Ang mga no saan ka makabayad ti kasera makapapanawad na kami. Ang mga no saan ka makababayad ti bilmin ti kuryente puka po. Nakapudpudot kasanon no. Awan kuryente may di ka makakapag-electric pan. Danom kasanon maputulang kang danom. So inyo udik ba nung name ni Auntie Minda at amok naman nakaawat ng talaga man sobra. Talaga pa nagsasaon. Anong name may matangan digiti anak mi tigas jay nga kaadda digiti umayag singir nga pagsawsawan na kan. Ruby. Ngurek pati gakamturong ti high school nga kambal. Nagtulagan mi kin red. Ngayon to nag-graduate kam ti high school. Hanggang to pa lagbasbasa ta. Sumrek kam to nagtrabaho. Numabaliran na ko kat di karagatan na kaya pagbasaan ti college. Tawan ti asenso tayo. Di kaya basa. Da kaya ti pagnamnamaan mi kini papangyo. Papang tatang ko na kayo. Ay tatang yo. Na barbareng no makapag-graduate kayo kat napimpintas nga amang ti mastrek yung trabaho ng kami. Di sa amin to nga problema. Nanayonan to ti kwarta tayo. Di madadanto na pintas nga may budget. Baka saan tayo to nga utang. Gusto nga saan nga mabaling nga saan kayo nga ag-college. Sige. Ikarigatan tayo nga ron. May best manong naming nga makabahayad kami ti utang ad-damet nga manay na yunan ti utang. Edi manong naming takas taunay iti pa nagas-asog ni Ruby. Interay mi manong naming ti ospital. Doktor, anya ti kasasaad ti anak mi. Under observation. Diyo ka di maibaga no anya ti sakit na. Apay nga angalin na uri ti barukong na. Ken patit tiyan na. Apay nga maululaw. Baka mapuypuyatan ti anak yo. Hay. Amit. Iso nga ron nga obserbaran tayo. Agtalin na dito yung ospital. Kat gatangin nyo dito yung agas para kang kuwana. Sus! Baka nangingina dito yung agas na gadumat yung doktor. Agad nangarot kat isog mo ti kasapulan. Sige, doktor. Manong nemi, pangalan mi, tigatan mi. Naala ko tilon ko. Kinunan ni Oliver. Dading harod na ikari para kini auntie. Inakagbayad, dengan saan ni Swamin. Taibagat nga dalaga nga dati ospital ni Ruby. Kadukas ka sa nulaing, mapanang aguutang. Sige, aguutang ako mo. Di makadagas ba nung naimi makalawas matlahengan awmot pa tinagbalbaliwan ti anak mi. Doktor, anya nga talaga ti sakit ti anak mi. Ada na giti kasto nga klase ti sakit mi sis nga narigat nga maibaga. Doktor, kauno saan doktor? Alakan mo, agad pa nagduwa-duwa yu, agad mabalin yun nga erwar ta anak yo. Adadaman nga, kumot-kutong pa yun ta anak mo eh. Isungard nga ko nak, misis, no anda pa nagduwa-duwa yu, tinangisarkan yung ospital ti anak yo. Mabalin yung erwar, pati sa baling ospital. Ano ba doon tinagastos mi manong na imi? Iso ako nak ti asawa. Adon ti utang ta. Talaga nga doon. Awan pa hindi mautang. Katne, nagtutuloy nga nakakumpay ti anak ta ditoy. Siyempre, inaldaw nga manan yun. Iso nga mayat ka manunusan. Agbirma ti Weber. Irwartan ti anak ta. Paipangan ng tangarod. Iti mapanta ti sa baling ang doktor no saan panasan ta ti albularyo.
Adu ket adu manong nemi dagiti nang ipanan mi kini Ruby ngem talaga nga kaslawan di pa nagbalbaliw na. Kung napay din ti anak ko manong nemi nang abaan naglatan saan nga mamalin anak. Almost talong alawas ko nakastoy. Manong alawas ko ti ospital. Kalpasan na inruarda. Manong nga elbolaryo tinang nang nangagas kanya natong palyumat amin nga magbagada nga klase ti atang kadaan yaman dita. Wikiti herbal nga ang renyo sa'yo ipapainom kanya. Kas di madlata nga kumapkapsutak ng nanang Red. Salsalutsudin na kiti maestrami no apay nga di madlang nagsubli. Nikambal ko nga Ruby di eskwela. Katimbagam ko maangat talaga masakit. Ibagbagak met. Isublitan madlang ti ospital nang mga doktor madlang ti makaagas ken ko ana. Sumapol tayo ti sa bali nga doktor babaring no isot makaagas. At amin ni doktor nga saan na nga kapasyente yan kasi pasyente nga di nakadoktoran ti doktor. Gusto nga ipadas dito sa bali nga doktor nang kasta nga rod tinaramid mi manong nami sublimi ti ospital sa balin nga ospital sa bali nga doktor. Ket ni talon nga aldaw manong gastos utang manin kadiga agas sa bali maten manong nami nga klase nga agas sa maten na gimun una nga reseta ti doktor nga muna nga doktor. Ket makita mi manong nami sumangsalong atin ni Ruby. Kumusta ka na? Maglagid din nang tensol blidak matlang sa ospital. Kat ni, mariknak, tubig bigsak, mariknak, lumalaingak. Naglaing ti doktor ko. Uy, gusto di ko na niya, Red, nga kambal mo. Ada dagiti pasyente nga saan nakadoktoran, kasi nga doktor. Adamat ti doktor nga di nakapasyentan diya pasyente yan diya pasyente. No pa'y adamat digiti reseta ni doktor mo ita kakapadat reseta ti doktor nga muna. Adamat digiti kabarbaro nga tumarem nga saan nga reseta ti muna nga doktor. Manat panagreklamo anak. Babayan ni ti karkararag ta kinapod Diyos nang malaing anak matlang. Santak matlang mapukaw. Kaya nagbiagak pa nga paot nang tap na makapagsupapak akto kada kayo. Makapagsupapak kami kini Red. Uwen manong nami kastaon iti yaman mi tarimwaren ni Ruby di ospital. Nagsublin nga nagbasa manong nami tapno makapag-make up. When? Makapag-make up kadagiti adu nga liway na. Tanda ni almost kwa manong. May sakit gud nga bulan. Ngamadeta adot utang mi manong. Ada lagi tanda ni inaldaw nga umay. Ay, Oliver, Mirna. Magbayad kayo matat utang niyo nainbaganan di anak niyo. Hindi utang niyo ngay. Ino saan da kayo pinautangan. Akit awan natay kumaitan ti anak niyo. Kakasi ka manong nemi nga nagremedyo. Takunada nga. Imutang kami tapno ada pagbayad mi ti utang mi. Tapakalaan mi ko mga rod manong. Ket kasdi nga di mat manayunan ti sweldo mi. Basta saan ngumanay ti sweldo mi nga gasawa. Ay sakit ag gastos kampay ti dakkel no adag sakit. Kasano nga ti asenso? Ang kaya manong naming iti may sangal daw dimteng ti asawak naladaw ka manita. Pasensya ka Mirna. Ngem good news. Good news? Ano ti good news?
Patasak man, ti sumre. Ti yup over da. Yup over da nga. Datay networking. Networking. When? Punam lang 2,000. Ada products kay da. Ila ko matla data nga products. Kan ti kabintasan, pa nag-recruit mo ti member. Datay networking. Baka scam mo data. Adot kasta nga networking ng scam. Sayang lang ta 2,000, nagpatig ti 2,000. Naman na ako man ipadasek. Kasi nung nakadaduti madamdamag kunta nga simsumrik kasta nga negosyo, networking. Awan kas timang padas, Mirna. Kasano nga ro din sa mo mapasubli? That 2,000, mapasublik ato ko itadamat nga products. Kasi mabalin tamat mo sa rin. Ada gubat gatang tamat ka kita nga products. Di isot pagkatangan lang, tapno agbalin na ka member. Makarekruta. The more nga ito ma-recruit ko. Dumakal mat income ko. Checking o sa rin. Rinibribo, pisos nga checking. Ay naaya, Oliver. Nangig mo di kita siguro in seminar da ka, nagdungag ka ti, nag-seminar ka, huwag nga road. Ang seminar, di dyan lang, mang-recruit ka niya, iti nakangigak ka na kita. Kat napindas, recruitan da ka. Napindas na panakangig mo. At aure ka lang makatil mo, di bagada ti, maawat mo nga cheque, ti tunggal lawas, at bidolan nga umawat ka, ti kasto ka takil nga cheque. Kaya talaga makapatil mo. Ang gagangay data nga, sales token da ka nga road. Basta, sumreka, igasang-gasat ko ti 2,000. Tibiyag, Mirna, ket sugal. Isugal ko ti 2,000. No maabak, sorry, ngim no mangabak ngay. Ket umadado. Anyat amom, baka makabalay tayo nga dagos. Anyat amom, baka no, adan logantan, makanamnama iti pagbasa na kita nakta. Anyat amom, baka awan pa'y bakatawan kat may sakton nga milyonaryo. Susapo aya. Oliver aya. Inaramid garod ti asawak manong nami iti nagtrabaho ti kung kunada nga networking business. May rapin na madlata tagtrabaho iti opisina na manong nami na mabalin na nga irapin kabayatan nga trabaho kat adre kita tawagan na, textan na, nga sales token, nga recruiter. Kuno saan kat maladaw nga agawid, adamapang ko pasyaran. Baka babait paspasyara ma. Itoy. Adun tina-recruit ko. Baka next week, adun tumaawat ko nga cheque. Nasiat ako na kasta. Basta maladaw kang gawid. Basta business teraramidam sa nga magki-business. Mirna, mamati ka. Apit ko maagbang ki-business ak pelang nagrigat lang or tibiyagan si Kam. Manong nami, basid mo't pala di mo na nga naawat na nga cheque, nga adan inam nga bulan, manong nami, nga adan ni Oliver, tagmakunkun na nga networking, idi sumangpet kat kastaunay, ti ayat na manong nami, idi pakita na kanyak, ti dakkel, gathan, iti cheque, naawat na. Mamati ka itan. Wow! Kada kayo pasupli na. Tagbayad na ito utang tayo, nakatutang tayo. Yun na tanto ni Antiminda. Putpun na data nga cheque, wano na. Nakayat mo agad. Ore ito Sabado met na bigad. Duwatan to, tiba pan mangipasok ha. Tag-shopping tanto. More than 100,000 pesos. That, inom nga bulan. Dandari, mabanin siguro nga kada bulan nga kastoy ti kadakkel maawat ko. Nakadadod na nakarecruit ko. Na-recruit ko ni Kastoy kat nang recruitment ti ado. Tunggal ma-recruit, ada sumrek ka niya. Duwak dakkel ni cheque. O makitam, ibagam, nga scam ti nato yung networking. Alagagangay lang idimot nga da pa nagduha-duwa ka.
mamati akitan. At dagiti naawat mo nga cheque, duwak gadun ti kadakkelan. 100,000 at asuro. Baka inton sumarsaro nung aguntaw ay. Mirna, milyon ton ti balo ti cheque nga maawat ko. Anya? Ang milyon na ko nga dagos. Uy, dahito yung tidimting nga swerte ka na tayo. Manong Nemi, adu digiti saan nga mamati. Idi inot nga ba naglupos ti biyag mo. Nga ba nagikat pa din Manong Nemi ni Oliver iti trabaho na tapno mai-concentrate na. Nga ipampamaysa Manong Nemi dita nga networking business. Kahit oras siyak Manong Nemi, kahit ko kumamat ng dagikat, hanggang saan ko na. Gobyerno pagyanak eh. Sayang na iti, maawat ko itong benefits no kasta nga agritiro ako na. Ngayon, kinulungak mo ti asawak Manong Nemi kat ne. Hagpadpada kami Manong Nemi nga adu, di kiti ma-recruit mi. Umawag takmatan Manong Nemi ti cheque. Ag-cheque akmatan. Saan nga napupuutan Manong Nemi, siyempre, nukastang mapanak yan daan timinda, tigmini grocery na, ay, Mirna, amok nga saan ka nga umutang kahit. Aventi, mo na tali, nabaik nga saan ka hangkan ngimutang, numay ka kita, nakadado ti gatangam. Mabay na kada kayo, anti, inak ko mag-grocery, sa bali nga grocery. Gabuta, adot, iditi, impapautang yu kada kami nga gabot no awan ti awang kwartami kat da kayo ti asid ganmi kat okay kami lata no mapay adot sa uyo so nga no agrosarya ako na kat gastos usarim mi ti makabulan no 2 bulan dito yun at worth 10,000 to 20,000 ti grocery kanti ala hubo gito na hala muti ka rin mo ti pesagana kon ay umbeg. Alam niyo matalistahan ni Mirna. Na isagana nyo, pintasin nyo timang karton. Ay, pagbunakam ka ron. Parang maarkilad tang, agbunag ka na giti kinarton ng grocery. Gusto ko na yung ti ayat Manong Nemi ang timinda, no idikit basbasawangan na, itan kat nakaisisam ng katawa, kung nablan ko siya sino akong Manong Nemi nga idolo na. Naging kaya Manong Nemi nga nakasarak ti asawak iti mismong house and lot Manong Nemi. When panakkelin nga balay Manong Nemi nga nalaw matilute kayam nga bayadam kada sumaro nga checkek. Member ako ni Tia New Millionaires Club. Ano? Misang kagtagtagari nalimad ako nga milyonaryo gabot ato di hawat ko Manong Nemi kitkas jay nadan kami iti kabukbukodan nga house and lot Manong Nemi kompleto iti alikamen ken kuna darubi ken Ren nanang gumatang kami matatisagay sa kami nga laptop. Kini Ruby. Eh, dapat lang. Ken, nabantay matag-shopping nangingina matan nagit arwatan mi Hun. Adamatan ako. Amuyo nang no, napibintas to nagit arwatan mi sa adot makita da nga kwartami, igamami, dikit classmate mi. Ken nababalor to matan arwatan mi sa adan tumatrapit sa relo, cellphone, kwentas. Ken ni Ruby makapag aritos tumaten ti hangapek nga aritos ken porcelas kwentas di kami Ruby wala kuya kuya buya na kaya kit kambal nak ayun na when Manong Nemi saan kami ngagkaskasera ken adapayan katulong ni Manong oreladwa Manong Nemi kadagiti anak ko, Manong Nemi, detaan.
Stoonay tiragsagda. No laptop ti sangsangun da. Wait, kahit nung hasta nga, masapul da ti kwarta, alakit ikami ida. Tamo mimet manunay mi, nga usarenta iti para kadakwada. Aw mat sabali ng pangusaranda, no sanda ka sa pulan mano. Kanidi manunay mi tamadanunan ti ba nag-birthday da sa anen nga pansiteria ti papanan mi. Nag-blow out kami matana nga nangayam kadagiti kaobisinaa, katrabahuan ti asawa, gagayem mi, kabagyan mi, ni Auntie Minda, may da amin, kabagyan, manunay mi, iti nagarbo nga pa nag-birthday, dagiti kambal. Nagkilama matanig di kaskwalaan da manunay mi. At syempre, agbilibilib da. Nakabukbak ng kayo magkaya man. Ruby, Red, da kaya kambal. Wala. Alaga manunay mi kat siya. Magatang kumatana, nagiti korsonadak, manunay mi nga bado, arawaten, alahas, siyak idi manunay mi nga ni Mirna, nga gagangay lang tarawate, kawan ti makunam nga bororoy ko, kakasyak lang mga anay, manunay mi ti pagpletek, gahanak agmerienda, kaya kita, nabangbang mo tina, pampitakak, manunay mi, nabalor mo tina, di kita arwatek, halangan na balor, no ka nakabalbaro, di kita alahas, manunay mi, adu mo tina, di kita alahas. Kas naman ti asawak, manunay mi. No, kit-kitayam ti asawak itan, manunay mi kita, nakakurbata, masumilsiling sa sapatos na, pinasiralo na cellphone, kwentas, yan. At kasapulan na manunay mi. Tapno nilasta kita ad-adda nga adu di kiti ma-recruit na tapno isu ti pamilya mi tinagbalin nga example iti kapintas deta nga trabaho wenno business. Ay nga nadan kami matan payan manunay mi iti napintas nangi nga lugan. Nga saggaysa kami payan manunay mi nga asawa. Malaks ti saggaysa kam nga lugan ada pa pang pamilya nga lugan mi manunay mi. Kahit mat kumamanunay mi di kiti anak mi ti maddaan ti logang ngem di damat pala mabalintag lisensya. Kaya di agraduar da nga iti high school manunay mi dayjay nagarbo nga paala. Nagarbo nga paala manunay mi syempre tapangusaram mi ko mga rod. Iti arignan saan min nga magawgawidan manunay mi sumangpet dagiti cheque mi ngagpadpada iti asawa. Adubatan manunay mi dagiti pakaawisan mi nga party ket magusto mi met mapana nga agasawa at syempre maka-attender kami iti party, ag-enjoy kami ken umad adupay dagiti gagayem mi nga mabalim mi nga recruiten. Wahen manunay mi. Ket no adda papanan mi, dakam nga agasawa manunay mi, Red, Ruby, mabati kayo anak ko no diwa kahit kumay. Baka no para lang kata kayo dito nga party. Nanang, agor ka. Abay nang, anang katamat no baliwan nyo, ti awag yo kada kami kini tatang yo. Ano kung tawag mi kada kayo? Mama, ken papa. Uno sakit, mami, uno daddy. Anot mako namani. Kaya mamalim mo latahan eh. Ito sa akin nga may bagay ka data, titatang ganda na ta. Milyonaryo ko naman. Daddy? Ruby? Mami? Naging masadanggan. Pudno ka di ba paspasamak? Tapay tagtagainap ka ba nang ipagarap mo? Saan kan ngagsidsidat itoyo? Iti bigat. Poro na iimas nga masida. Iuret tirabi. Kahit no mapang kayo agbasa. Dumatan ti may gaman nyo akwarta. Makapagmeryanda kayo, agpameryanda kayo pa. Imadong aro din di gagayami. Di kamin, Red. Budon to ko ng Rabi.
Madon nga ni barkada. Naglalalo nga tayo ito ng college na nga dawa. Ada dumanan na barkada. Takasano ko ma. Nga dada makibarkada kada kami. Daddy, mami, nagpindas na arwated mi. Sa no, daw masadag. At pamiryanda ka mo. Shoot, tuloy. Di merienda, sige. Kanamit ado mati kwartang itadyo kada kami. Pwede ka pala mamati, Ruby? Mamati mami. Adaan tayo yung tibukod nga balay, house and life, adda pa yung katulong tayo, nga duwa, na imasan na kiti sidsida tayo, nababalor di kita ruwaten tayo, adon ti mag-igamak nga kwartang itadyo. Mayat. Okay di? Di okay. Di okay. Ako problema. Okay, mabati kayo ha. Tayo kami nga umaten third party kini daddy. Maturog kayo ton. Laptop tisang work, mami. Red, apay. Mapuypuyatan ni Sona, mami. At ang pagbibuyaan na, diyan ka mo na, nandiyan ba ibagbaga na nga game? No, di mo namin kaya nasusurwen. Di mo ububara, makichat ka, kadahanad ta. Siya, pintas tagay ayam. Alalaman ka mo kayo mga di kaya puypuyat, ha? Okay, mabati kayo kadigdi katulong. Hanintan. Sige. Kaya naguro-orayan di driver ta. At pa yung driver ta? Kito Halangan ba't nga siya agmaneho pa eh. Kahit no mabartay ka karo din. Agmaneho ka mga naman disgrasya. So nga ada matin bukod na nga driver, honey. Manong nemi ada idin iti college dagiti singin. Natay ko nakon manong nemi makariing kami ti bigat ket syempre na imasen dagiti bagga may pasango nga may dasar nga kanin mi ta adamat daytoy katulong mi nga naimas nga agluto. So nalang ta. Naglalalo no adda matandara mi nga party ti asawa ket medyo maladaw ka mga griing. Inday, ay ma'am, na dagiti singin. Kaya imunadan ang rimuar, napanda nagbasa. Oray no, naggadad na nga nangan. Ay haan, handa nga naggadan. Agdigdigos di may sa, mangmangan di may sa. Agdigdigos di may mangmangan itay. Mangmangan mo di na udo-ode. Kaya kaya ma'am, nabay samat nga saan yung nakasango na kita anak yung nangan. Wala ito sana nakamangarot ka ni sir mo. Tamang kami matan. Tumawag sa opisina nga anak pala sumsumre. Nagikatak pa kiti. Abay lang kami mat nga pa. Tagabo kayo ti gobyerno mo. Basin mo sweldo yo. Concentrate kayo latan akin ni sir. Dahil trabaho yo. Sayangit nga rin di pension ko ito o agritiro. Manulat pension nyo. Kidney. Ma'am, thank you takang kanayon nga umat nga ito sweldo mi. Kasta ya. Anyat dumding nga grasya, maparaburang kayo mat. Ba't napudno kayo matitrabaho yo. Again kayo ti may isang aldaw manon na imi agrupot kami ti asawa. Kaya masid ni grubi. Mami, ano? Agrupot kami kayo ni dadim. At atandara mi nga party. Napitas natin nga party kapot. Ado di kiti suki mi sadyay. Kita mong maten na no ado di kiti kabarbaro nga gayem. Kita dumakdakil matitiya. At check nga maawat mi ha. O mami, at ako magkakada kayo. Doon nabigatan di pa nang ibagam. Ale! Umagaan! Malatadan! Ano gumana natin ni daddy. Ni daddy. Mami, doon bigatan nga ibagam. Ito gawin mo nga. Umaya kon, honey. Umaya kon. Nadakam to manong name iti katengaan ti ragragsak inom ditoy inom dita chat dito kataw pasosyal manong name kadagiti padabing sosyal nakapartimi ito tumawag manong name ni Red.
Tsaka makita sumbatan ng tawag na tawag. Baga na ito madayok edikaduan manong naming kadigdikadwa amin medyo naperinggur ngamin. Hello Red, abay. Mami, agawit kayo ng kinidadi. Abay, diyan ka mo tumasama kay ni Ruby. Abay, mas masama kay ni Ruby. Madamat ay ayam ko. Diyan ka na kahit di madisturbo. Nang pinilit na tugtog at tugtog at silad ko. Abay, at ang ano ibagana. Diyan ka masango ko na ka. At ang artobrak. Maibatak dati palagay ayam ko. Baka maabakak. Anak di bagana. Ito sa lusutag noon at ibagana. Hindi naman ibaga. Kasto ni pungtot na. Binakal-bakal na. Nadoon na ito yung ululok. Ng dardara. Hanya. Binakal-bakal na ka ni Ruby. Kaslang bagtit. Kaslang madadadail ti panunot na. Nakauyong. Kasla saan nga ni Ruby. Hanya. Kasla saan nga ni Ruby. Wen. Gamak pwede gini duwa ima na. Nakabigpigsa. Idin to talalakit kinataog. Kasla napigpigsa pa yung ngamsyak. Mami, gawit kayo na. Kano dadunor mo? Baminday, agasan na ka. Inagasan na. Hospital ko na kumaangim. Kaanin ko na. Gawin kayo na. Adadagas ko mas pasama kay ni Ruby. Manong na yung pinagundyak na asawa. Abay, katangan pala tiragsak. Timawag ni Red. Kahit dinangrang ka nun ni Ruby Suna. Kanya, kaano pa nga maaramid na kitag kambal nga dinangran? Hangag dinangran Nilaing ka no Ruby tinangdangran. Itilalaki nga kampal na. Saan nga binalis ni Red? Tanong binalis na agad baka nakarkaro ko ma. Anong basol ni Red? Di na kano ngamin ingkaskaso. Kit ada ibagak kung kunana kano. Kita ingkaso nan, ano na yata nga ibagak mo. Awan ko na nakano matang pungtot na kita. Adayay. Binato-bato na kano ni Red. Nadunor di anak mo lalaki. Kit timawag, agawid kayong kunana. Dagas ka nun, mas pasamak ni Ruby. Ano ko mga dagas ka mas pasamak yung kunana? Kaslaawan ka nun ito gusto nga panunot na. Kasla saan nga ni Ruby? Anya? At dagas ng espiritu nga ng lugan ng kunana kasta. Tsaka mo. Nadlaw kumot ka direta sumagmano nga aldaw itan. Nga saan nga kasi laidi nga naragsa. Nga sila ta problema na. Nga kahit na kumangibaga kanya. Nga marong timing mo. So nga saan ko maikaso? No, saan nga ada kasal-sarita, nga napatigunan nga kliyente, nga recruiter, uras nga ada pa pananta. Irana naman kami nga ada pa pananta, gumangganat ta. Nasa kalata ta kami tangat eh. Napatigunan ti pagsasarita amin nga iti amigo. Napadak nga milyoner kada bilyoner. Ano bilyoner? Ay, sus, apoy. Di lang mamit, si kami. Baka makagatang tanto ba iti sa bali pa nga lugat ta. Una makagatang ta ba iti house and lot, another house. Igatangan ta digit anak ta, iti sagay sa danto nga balay. Ano pa ka ha? Nakada doon nagit kwarta ta iti bangko. Ag-invest ta. Gumatatagdaga, balay. Una nga, adadaka sa mapaspasama gidya balay. Sungar, gukonak ng sikalatat mo nagawidan. Oliver, tanggan ti ulo ma. Awag ka dito may masanga sa oking ka? Napatig dito kaadak dito, napatig ti pagsasalitaan, may kadagiti kakaduwag. Iso nga si kalatan ti agawid. Kadabi nga bugkawan nak, kanatanggan tumat kami ti ulo. Susapo eh. Alagawid kan. No di mo kayat nga, itultur tayo dadto eh. Sige ka ron. Agawid aglatan na sisya. Iti sumang patak nga rod dito manong naimi nagtugtugak iti silid ni Ruby. Ruby? Ni mamim da ito eh. Anak niya naramid mo kini Red. Ruby, ilukat mo tiri daw sarita tanak. Ruby?
Anak, mas pasamak kang ka. Nangig ko titimat naman nung nemi ako na. O, nanyaman natin, mami. Di taklat na pakibiyangan. Maturog kayo, maturog ka lang. Bekas tama tayo, di ba nagsasaom? Ha? Maturog kayo latan! Na maturog ka, hindi mo tutulog ka! Ano kung mabibigyan yung anak? Ilokat mo tiri daw. Ilokat mo tiri daw, anak. Gabot na din na ilokat ba nung nemi? Red! Mami, sa pula man tulbag di kwarto. Alam di kita ato ka tulbag na sa pulan at tulbag na ito nga kwarto. Tumbigatin, mami. Oray nyo latan ngagbaot ipungtot na. Baka no, adadang lang ang dakas di mapasamak, mami. Tumigat nga ro din. Tumbigatin. Di dadi nga api awan. Dabog kawanak pa iti amayo. Gabot agawitan ko nakita muna kalatan ko na naman. Ano ka man tinobserbaram? Ni Ruby, nabayagan nga kaya't nakakasarita. Yung tsak mat ikaskaso ata. Adamat ubrak. Yung dati-dati. Ano asitgan na ka ni Ruby. Nakayat nang agsalita kayo at agsasalita kayo. Una tao, may laptop ko yun eh. Una tao, pwede ka kachat ko, gagayam ko agsasalita. Kaya suna. Tawang ka rin gagayam na ko kasasalita na tapno saan na kang asitgan nga kasalita nga disturbed. Tsak man na mo. Kasalada nagbalbaliwan naman ipo di. Tsaka mo no. Dan sa makabulan din, mami. Yung mama, yung mapuyatan taklaw na yun. Takto pagbasa na bigat. Alag subli ka nga rin kwarto mo. Ha? Tenak batin di kwarto mi kinitadi. O reglatan ni dad mo songpet. Di makadakas man nung nami kabota napuyatan kami naladaw kamot manin nga nagriing nga gasawa. Hinday. Dagid anak mi. Napan nagbasan ni Red, ma'am. Ni Rubingay. Sampai nga rin mo rin kwarto na. Ano yan? Apay ka saan mo pa nagbasa? Ani? Oliver. Kasalita tanak. Sino? Ni Ruby. Di kasalita mo noon ti papanam. Enak mga opisina di... Ano't dapat patag? Di opisina mo, di pa nakisalita mong kuwan. Sika kong aron, adda papanat. Napatag unay man dito yun. No kaskasano ka talagang dumakdakal ti Cheke. Dumakdakal. Pagkagatang tatadar lugan, kung saan kita makakita kiti house and lot, nga gatangan tayo. Reserba para karagiti anak ta. Pag-imbesan nga ron. Nukas ta. Saklang di magkasarita iti anak ta. Sikat magkasarita na. Ito kas magarigan ta sana lata kahit ti rumwar. Ano kami na talaga mapaspasama keng kuwana? Inday, sir, anak mo obserbaharam ka ni Ruby? Saan nga maununi? Sila datakil ng problema na, sir. So nga, ti may balakad ko na kayo, kas naganak. I-concentrate yo, ipamay sayo, ti mangdamag keng kuwanan no anyat problema na. Amangan met no, kuha, mabaybayan nyo ni Ruby. Manong Nemi, saan ko nakasarita, ti anak ko, ididayting aldaw. Gabot na din naman kahit tirumuan. Tsak mat masarakan manong Nemi, titulbag. Ngamang mangin ko, awan pagdanagan nyo kanyak, okay yak. Didak pagdanagan, mapangkalat at kayo, papalan. Okay yak. Kostaman lahat sa una. Gabot sao, si bibiyag mat manong, dita. Napanak man lahat opisina. Gabot ako na digiti kaya opisina at kasi kaman nagpamerienda itamir na, nakabakbak nang ka. Magmantasan ka nga kat. Ano saklatan ito yun, awang promotion ko. Asus, nagkalisto pa nagbaknang yun siya.
Abay, anong sekreto aya? Nadya simple lang, business. Naglaing kami, nag-sell stock nila kay mo niya. Kano din nakita nga, danapindas nga balasan mo na, nga babae nga, kahoy-kuyog na nga, nakasusis na, akbayan na. Anat ako na? Sika, Marites Saan nga Marites tagang ko? Mirna. Wala nga, chismis na tayo bagbagam. Mirna, panunuta ma. No idi, kat gagangay lang iso na, makaigam ti kwarta, nga marigrigat, nakapoy. Siyempre. No, ada kursunada na nga babae, kat handa kayat. Yung itangarod ngay, baka babaeng tumasadag kanila kay mo. Kanori ka. No, adagkras ken ka. Nagugwapo nga nila kay mo. Baka mat no, gabuta. Atot kwartayon, kat marami dyan kita nga bisyo. Saan nga mabalin na ito? Saan nga mabalin arami din na ito kanyak no, Oliver? No, ag babae, saktan na? Oh, okay, dam. Kasi lapang panunod na makait mong mati bumales. Talibag baga mga nin, panawang ka malatuyin. Kasi ka man, magsasayo ti panunod ko. Kadadan manong name di kadigon daway nga umatendar iti party ti asawa kung sa anak ni tugot. Abi nga tinagitugot. Bantayam da kita anak ta. Dati mat kitugtugot na. Bantayam ko rin anak ta. Ang problema na kita anak ta. Okay ni Red. Kahit nga Ruby. Okay matisunan. Nagsalita kayo. Okay basta okay isuna. Ang problema. Sumunod ha. Hanggang mabaling siksika. Tapay. Siksikat at mapan. Tapos nilikas na kadagun daw ay ito babaem. Ano tako nam? Ha? Di ko alam. Awan ti magpadamag kanya. Nga da makakit kita kata kayo? Common sense, Oliver. At nabukod mo nga lugan. Nagugwapo ka. Nagmabalos, nag-arwatem. At kwarta, nabangbag na wallet mo. Di ko alam, diya ka mo? Nga ti babae, tumasadagkan ka? Tuto pamet? No, ada ubingan, na estudyante, teenager, baka tutupa mo, mapangit ang hotel. Baka no, pagbasahin pa yan, agbaling nga scholar mo isuna. Sige, tahang makapagoni. Dili mabalin nga sa mo, ibagbagat ka sa makabubisit. Sige na nga namin ti buwisit. Tumpain ka kahit mo. Wala, patasem. Tumang sitak matama no nga pagkuman. Sikulat may mayaten. Padasem ta matong talag maakto kailangan ta babae matalag. Ko lang padasag mataglalaki ko na ka. Yung sa anak mo lamad ang ran manong. Diyak mat may papilit manong naimi isumurot ken kuana kapag dinak mo itugot. Ti aramidak no ka manong naimi. Habay, sikalat ada parte atendaran na. Kumatendarak mat sa bali parte. Hawagak digit kakayim ko. Check agawis. Ingkam gimmick, ingkam ti video okay ba? Aginom kami. Yay. Aging gamanong naming akinasarita nak ni Red. Mami? Oh, Red. Nagpadpada kayo man ngawanan ni Daddy Drabi. Amo manak, naskanda ito, itap na kasagit, umadado ti kagayem, umadado ti ma-recruit me. Di yun nga, aramidan nyo, apahan nyo maraming ti aldaw. Mapanag ba't mga opisina? Di dati magkat aramidan na ti aldaw kan Rabi. Danto ka na, ada ka naman, nakita ng gatangan na ng house and lot. Mami, amoy ka din nga, dualawas itan nga sa nga sumsumrik ni Ruby di eskwela. Tanya! Abi nga, italang ibagam. Ando na gidigundawin nga kahit ko kumang ibaga ka na kayo, didak mat ikas kaso. Kaya nabud nun na itetext ko, ba't ka na kayo O na i-chat ko. Masinyo met, kung kaslata ka mo, di ikas kaso. Kasalita ko man ni Ruby. Tanong siya ti makisalita, kaapa na. O bibiyang mo ko na. Sa bali ni Ruby Sila takala problema na. At dapat di gundawin nga, mangig ko nga, agas aso gisuna.
At abi gundawin nga rabi nga makariingak gabot panagikis na. Sige, sige. Ba, nakasalita ka ron ni Ruby. Nagtugtuga kiti silad na. Ruby, imamim deto eh. Awang papanak-anak. Diya kaya ti pamanaw. Paging ganti ka makasalita nga na siya. Pangasi manak. Rumor ko kuma, agsalita ta. Ilokon mo tinidaw ta sakti sumrek. Ruby, inlukat na tinidaw manong namikit ko na apay, niya bagam, masangon nakmad lang. Abi ka sa panagsawang kanya. Abi, aw mo dayaw mo kanya. Dayaw? Ano nga dayaw ito kahit yun? Ruming ka din nga dayawan kayo? Ruby, dinakpilitan na nga tangrang ka. Tungpaindak, sige. Tumaindak. Abi, ano papaspasama ka? Ha? Abay. Kamuto sandak matang ngay patpateg. Nagkunakin ka. Abi, sandak ako mag-ipatpateg. Amin nga masapul mo. Itadmikan ka. Uri sa mong ibaga no, mano a kwarta't masapul mo. Itadmikan ka. Kwarta! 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 Nakasapulan ti kwarta! Kanya, saan nga kwarta ti masapul ko? Ti atensyon nyo kanyak nga anak nyo. Palagip nyo kanino kaanot na o, di nga panagkalalang tayo nga mangan. Kaya-kaya't ko tag-subliti dati kakasasaan tayo. Gamita. Kaya-kaya't ko, ngagbiag tayo, teko na nga sangka sa pulan, sangka apuyan. Nga ori no, agbuutang tayo. Naglaglag ka no kasta. Di mo kaya't bumaknang, baknang, kinabaknang. Anya ti putput no, kinabaknang ka na kayo. Oy, Ruby ha, anong nga kasi panagsasong kanyak. Ang mga numapilit, ramitin nyo! Ramitin nyo namang dagrang kanyak. Ano pa paspasamak ka? At ang kanidagas ng espiritu nga lumuglugan ka? Saan ka ano ba yan? Mapanagbasbasa? Kamutan niya akong kaya at di mapanagbasa. Kamutan na kamutan ko. Nananabing agbangbangutang. Nal daw inora na oras. Ito digitigon daw ay kakayat ko ngay magkakala kayo di problema kung saldak ikaskaso. Naman patay nga amang di magbagayo nga trabaho nga magbaknangan nyo. Kwarta ka nila ay dinapatay ka na kayo. Kwarta ka ditipudpud nyo kinabaknang. Tuman di kwarta ay nga may kaman nyo. Nalipatan nyo matan di magrebagan nyo kanyak. Kada kami anak nyo. At ang problema kakayat ko ngay magkakana kayo. Hindi nakikan di kong tao ay. Kayat ko nagsubliti dati. Uri na simple lang. Nga sinain. Ngamanda tayo amin. Kagsasago nga mangan. Kasakbay nga kumamad tayo. Kanagkararang tayo kinaapon Diyos. Uri nakasimsimple. Uri awan kwarta nga magmerienda. Uri no kasansakado ti utang tayo. Malagip yung kaniti ka na uding panagsuknal nyo itip simbahan. Labayagin nga saan tayo nagkukuyo nga na pa nito simbahan. Lalimpatan nyo ni Apo Diyos. Kaputi ka ano nga kwarta nga may ikaman nyo. Tingating kwarta sa kinapundao. Pundo kinapaknaka na kayo. Ala. Apo, Diyos ko, hindi paspasama kita anak ko. Ano problema?
Na hindi pala kaya't kung nga ibaga ka na kayo, kinintanagin, sandak ka denggan. Awan ti time yung kanyak. Oray ni Red, kaya't ko kumanagpatulong kang kuha na. Imawan, hindi time na kanyak. Nakatutok lang tayo so na iti computer na. No saan na tayo so na iti sidong na kinibarkada na. Ano problema? Kamuta biktima ak, hindi pa naka-rape. Hala, hindi ka po nanuwapay nga saan ko kahit di pa nagbasa. May isa ka na gani professor ko, tinang rape kanyak, mamana ko. Gusto sana ka mamati manong ning. Ampay talang ay bagam. Ano nga talang ay bagak? Hindi ko mapailangan sandak ikan di kong dawa eh. Ganayon na kamabang-bangungot ka matagtaga-inip ko. Lukasanunak nga rin na dyan nga demonyo. Daki ni tangaglaklak am di magbagayo kinamak nang dak nito yung stag-staga ama. Ibuta mo mental ti oras nga ipayo kanyak. Ibuta na patagmental ka na kayo ti kwarta nga magbagayo. Di ka ti kwarta, ti kinamak na nga magbagayo. Yan siya nga ron nga anak yo. Dami nga anak yo. Di yung nga di bilang nga na kami di pudno ang kinamak na yo. Kamaandaan di anak alabintas ti masakbayan na. Yung biktima akti rape. Naputawang matipatay ko ka na kayo. Di yung pa'y pulos din ganuan yaman ti mga. Inararakop ko manong nemi. Ti anak ko. Ruby. Ruby anak. Ruby. Abay ang masamak ang kadigastoy anak. Abay nga sika. Hindi. Nagsakit ka iti grabe. Sakit ita. Tada kwarta tayo. Uri ka sa no kuma. Tikas kakana na nga sakit, no sakit kumagan maagasan na ka. Mapay. Mapay mamasama ken katikastoy. No da kami man kumati nakalipat iti Diyos, da kam kumati dusaan ti Diyos nga saan nga sika. Yung nasaksakit nga man nakadusa, anak. Nabuta sika mismo, nga anak mi. Tinakapasamakan na. I'm sorry, Ruby. I'm sorry, anak. Pinidumting ti asawak manong nemi. Pagpagunyan nak. Wow. Adamangin nga programa ka na kami nga. Millionaires List Club. Ket maaward anak. Sa baliwan nga doon nga ato award honey. Ha? Basta po nga mangisibro tayo ito. Ito matender di kita anak ta. Umatender ka. The whole family. Sa baliwan rin nga award natin anak magunod. Ito agtultuloy nga. Isasangpit lang ta at kinabak na. Mirna. Magmagin ka di? Hoy, pagpagod niyan ka. Oliver, ano ba susamakin ka? Di ka di maragsakan, di ba't padamag ko ken ka? Ano na kala problema, anak ta babae? Ano ang problema rin? Di ba mo problema? Masama na kwarta. Ha? Atakin ng gatangan? Oliver, narames na anak ta. Anya! May isa ka di professor na iti college
Tinagramas kang kuhana. Sigun kang kuhana. Inayaban na. Tata ka no ipakita na. Ipabasa na. Ija balay na. Yung tinaamo nga agmay-may sagay mo sunas dyan. Kat naramid na tinay kaya't na itanak ta. Oh! Kaya apay talaga. 2 bulan ka nun tinapalabas. Malagip mo di magbagak nga kaslad na kayat ng ibagang irananamat nga daw brak. Irananamat nga papananta nga gumangganat ta. Ay nga sanan nga inulit pa nga kayat nga ibaga ka butang. Santa matan nga ikaskaso isuna. Nagbalit o galit yan ta. Kaputi kasi di nga. Panakatruma na. Agdangran. Awan pa inday dayaw na. Gabo ka ratikas diya pa nakabangbangungot na. Sa sino tayo nga tao? Asit gak ti kalalaingan nga abogado. Kat palungsot ko ti pagpaludan day ta. Yan kabigatan naman ng naming. Kinasarita na kabalbalit asawak. Biar na. Nakasalitak na abogado. Kung na di abogado, pinapintas mo, kasarita taray di nga profesor. Tadanyusan talatan. Amok ang takal di pamatik nga, kayad na ti areglo. Areglo na ti amin. Tanom, madengeg deta nga kaso iti korte. Agdinamag. Maamonda nga biktima iti rape ti anak ta. Nakapimpinas maggarod. Inatikit mo sawen. Pareglom. Pabayadam. Pabayadam iti kwarta. Ti panakadadahil ti dayaw ti anak ta. Tapno awan iti problema. Kwarta. Takwarta ka dilaing tinapatig kang ka talaga, Oliver. Mirna, di mo ka di mawatan ti kahit kong asawa. No, mailandayag nga ti anak takit na rape. Madadahil ti pamilya tayo. Madadahil ta kadigit suki. Baka naawan ti ma-recruit ta. May babawi pa iti pa nagbalinta nga bilyoner. Sumadag ka. Di mo kadiam mo. Nga gapo iti kwarta kat nasisirap ta. Nasisirap ka. Gabot ti kwarta kat nabaybay anta ti anak ta. Saan? Tsak kayat nga pareglo ti amin, Oliver. Tsak kayat. Masapol nga madusa, malungsot iti pagbaludan day jay nga rapist. Una nga madat ang sumardan kan. Isarden mo teramidam. Ustunan. Umanayin tada ka na tayo. Uret ada urnong ta iti bangko. Nga namahin ta nga usarin ta para iti masakbayan panagbasa na kita anak ta iti kolehiyo. Saan mo nga nainayunan ti kwarta nga adda ka na tayo. Kaputa ti kwarta ti mangyaw-awan. Damagak man ka. Kaano ti naudi nga susuknal mo ti balay ti Diyos. Nalipata mo niya po Diyos. Nabayagan nga sante nga nagkukuyog na pansimuknal. Nabayagan nga sante nga nagkakalanglang nga nangan. Nga ori simple lang ti sida tayo kat naimas ti panangan tayo. Kabutanda tayo. Kompleto tayo kasag kapamilya. Kasagbay nga tumilmon tayo kat agkararag tayo nga gaman ka naggindaw ti panang bendisyon ni Apo Diyos karing taraon. Nalipata mo ti nagkararag, Oliver. Ito nasisirap ka ti kwarta. Hustunan. Uret adan balay kan lute. Adamat kan lugan. Ada urnong.
Tanoing kes kadag sakit at problema adda kauten ta. San mo nga nayunan? Gustunan. Tano nayunan pa baka adda nga maka mayawawan ka. Panugutan man mo saan nga pad-check nga adun ti sa bali nga babae ti biyag mo. Di mo ko maurayan, Oliver, nga padasag kat aramidak met ti bumalas kan ka. Subliantan ti dati, Oliver. Sanguan ta digit anak ta. Ipaayan ta, ti atensyon digit anak ta. Kapag dagiti anak ta, timakon ko na nga pudpudno ang ginabak nang ta. Iso nga ron nga nagasawa tatap dumadaan ti anak. Nga dagiti anak, kit isuda, iti bigbigan ta kinabak nang ta. Isuda ti mangted ka na ta tiragsak. Ano na ikanda ti ranya nga masakbayan, kat naragsak talauna yan, napintas to ti bangunan da nga pamilya. Nga gayuan tan tumit ka na gini magusgustuhan ta nga pukot. Gustunan ti panagpabaknan mo. Kaya po tatay tati mangyaw-awan kan ka, Oliver. Saan nga digiti kwarta ti bigbigan ta kinabaknang ta. No digiti dua nga anak ta nga insagot ni Apo Diyos kada ta. Imbag manong nemi tanaalukoy ko ti asawa. Kad namiris na ti kinapudno. Pinanugot na manong nemi nga talagang hanayawawan. Pinanugot na manong nemi nga talaga nga nalipatan na niya po Diyos. Pinanugot na manong nemi nga nabayagan nga saan na nakasarita dagiti kambal nga anak mo. Nabayagan nga di na inikan ida ti panawen nga makasyar sarita da, makaayayam na ida, maarakop na ida, mabagbagaan na ida. Manong nemi, inyo limited darom kontra iti profesor nga nang rape iti anak mi. Nakumbiktaran manong nemi, si babalod, agdusdusan, nga dahil tamatin ng rugyan, manong nemi, di anak mi, na babae nga nakapag-recover. Tabaraken ko na, ti panakaited, ti justisya, iti napasamak, ken kuha na. Ken iso ti pangrugyan, tapno ti kasta, ket sangwan namanen, iti sabali nga taray ti biyag na. Nakapag tuloy matlang nagbasa. Ket naggraduar, manong nemi, agpadpada, dagiti kambal. Naadandang agpadpada iti napintas nga trabaho. Manong nemi. Insardengan ti asawak dayen makunkun na nga networking business. Kabutawang miten. Diya kamot na panandan. When? Pinagsublimat lang nga gagangang empleyado isuna. Akas matagtultuloy manong nemi. Nagagangelak lang empleyado nga awampay pulus asenso no promotion. Sa nga bali ko na. Or oray mentulayangan ti panagretiro ming agpadpada ti asawa. Tati bilang may kinabaknang, dagiti tuwang anak mi. Posible manong naming agsarunudan to, ti umay nga tawen nga panakiasawa wano panagpamilya. Naragsakam tulauna yan, no makita mi, nga naurnos, natal na kinaragsak ti bangunan damit nga pamilya. Kinisagutan da kami, iti bilang mi nga nayon ti kinabaknang mi. Ngagbalinto nga puko mi. Ta isuda, dagiti anak mi. Ken nagidagbalinto nga puko mi. Ti bigbigan mi nga pudpudno, pakinabaknang mi. Wen manong nemi napadasin mi ti sang kasapulan sang kapuyan. Nagguutang. Napadasan mi met ti bimaknang. Ngem dayta kinabaknang akadua kwarta. Tinangyaw awan kada kami. Nakapasamakan manong nemi ti panakabaybay ami kadagiti anak mi.
Baglaki din manong tanasapa na namiri si ti amin kat nakapagbalbaliw kami. Kat nabigbig min noan niya talaga timakon ko na apud-puddo akinapak na. Dahil ito ti pakasaritaak panong naimi kadagyaman naglaunay iti anos mo nga nang urnos kalpasang ngay nakinsan ken ka ti detalyena. Agyaman manong ti anos mo kinlaing mo nga nang ibasa. Ket sabi ko mat adamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarming antibiyag seknan noan niya talaga ti pudpudno akinabak nang tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo Mirna. Mirna, thank you. Pagayam ko, ito yung buray mo nga pakasalitaan.